Nikong dang tajung salem, ibai Akashvani Kohima, pungu akur minute 5 aoba den tanü asen Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang agütsür, osang azünger Lipok Tushi. Tongti osangtem. Prime Minister Narendra Modi-i nübur ajak dang Mahatma Gandhi nem konang tetushi agütsü, aruya aliba October 1 nü anepdang ter ako nungi Swachhata Abhiyan inyaktsü ayongzük. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio-i nüburtem dang jana timi indoktsü metetdaktsü. Aser All India Vayu Sainik Camp, Bangalore nung 1st Nagaland Air Squadron NCC nungi cadets 12 tendar. Tang osang tapensa agütsür. Küm 2024 nung Prime Minister Narendra Modi-i Swachhata atema kanga junga ajungshia liasü, nüburtem ajaki Swachh Bharat atema kanga meranga inyaka arudar, aser iba ajanga tanü merük meju alitsüji yimya ama ka kümogo. Iba Swachh Bharat nung sendakloka aruya aliba 1st October nung anepdang ter ako nungi ghonta 1 asoshi Shramdan for Swachhata alitsü ayongzük. Iba tayongzükba ya 105-buba Mann Ki Baat episode nung nüburtem ajak den Narendra Modi-i ayongzüka liasü. Iba inyakyim ajanga Gandhi Jayanti amongtsü renemshiba den külemi Swachhanjali to Bapuji alitsü ta ashi. Advisor Zhaleo Rio, Urban Development and Municipal Affairs-i anogo 2 tashi Dimapur Municipal telongtet nung drainage system repranga senzüogo aser Tsüngluroa tzümetsüng timtem ajuruba khurettem asadangogo. Dimapur nung drainage ka ana dak alaka tanüngba ajak junga dang lir ta Zhaleo-i ashi. Aser nisungtem drainage nung jana indokba angudang temulung raksar anungji jana timi indoktsü Dimapur sensosanger ajak ayongzük. Zhaleo-i Dimapur nung ozüng alema drainage nokdanga kiojen yanglua aliba Dimapur District Administration-i jangjatsüla aser teinyaktsü tim inyaktsü mepishir. Süakari Dimapur town nung ozüng alema kiojen yanglutsü memelar aser ozüng alema kiojen yanglua aliba ajak akintsü metetdaktsü. Bangalore nung September 22 nungi October 3 tashi All India Vayu Sainik Camp agidagi aser yangji NCC Group Headquarter Kohima kübok 1st Nagaland Air Squadron NCC nungi cadets 12 tashi tendagi. Iba camp nung drill, skeet shooting, 0.22 rifle shooting, tent pitching and line area competitions, health and hygiene, Air Force inyakyim amala tetuktepba nung NCC Directorate North Eastern Region nungi cadet 38, Senior Division tebur 24 aser Senior Wings tetsür 14-i shilem agitsü. Nagaland nungi iba camp nung shilem agiba cadets tem ya Eastern Christian College nungi cadet Shikato Yeptho aser Priyanka Mek alitsü, Patkai Christian College nungi cadet Lanmi Kamrang, Hikivi Aye, Ngipnond, Kinzui Yingombe Ilu, S Ngushio, Kivikilie Nika lir, aser ano Kohima Science College nungi cadet Ngamli Yalam, Nguaying Lungalang, Maichu Bihile aser Pamlong A Konyak nungertem alitsü. Ibai Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima ajanga angatettsü. Yashi Prime Minister Narendra Modi-i Akashvani Mann Ki Baat sentong nung India-i G20 Leaders Summit nung African Union nem G20 full member agütsüba ya tanir lima mapa ta jangjaogo. Sentong nung Modi sa ashiba agi India Middle East Europe Economic Corridor sangoktsüba ya tarutsü küm 100 asoshi alima nung shishilemba ajungkettsü ta ashi. Modi sa maneni Delhi G20 Bharat Mandapam ya nüngtuku ka kümogo aser ano India nunger lanurtemi G20 maparen nung shilem tajung agiba shisema liasü. Union Home Minister Amit Shah-i ashiba agi, India-i taoba küm 9 nungi alima den tesendaktep tajung yanglua tanishir lima ka akümba metetdaktsü. Yashi Delhi nung International Lawyers Conference tembang sentong nung item o ya Shah-i shia liasü. Shah-i sa ashiba agi, India-i alima nung ken o balala koba nung tzü mopung melenba, ashikülaker azüktsü merangba aser rongsen ketsüng aintsü item amala alima ken o balala nung India-i tejakleni aoba sangdong. Shah-i sa ashiba agi Narendra Modi-er soakari temelenshi aika bener arua India ajungketogo aser ano maneni yimlaba shisem. Home Minister-i sa kasa sentong nung Vidhi Ratna Award Legal Luminaries pungu nem agütsüogo. Yashi Global South asoshi Capacity Building Initiative India aser United Nations-i lapokogo. India UN Capacity Building Initiative nükjidongji India-i ajangzükba konang mapa tajung inyakbatem alima ajak den lemsateptsü sentong lir. Iba sentong ya yashi New York nung agia liasü. Union Minister for Civil Aviation Jyotiraditya M Scindia-i yashi Arunachal Pradesh Tezu Airport nung New Terminal Building yangluba lapoktsüogo. Sentong nung jembidang Scindia-i Arunachal Pradesh ya tarutsü asoshi Gateway of Bharat asütsü nükla lir, kong süngjang lijang shishiba tesem kümtettsü ta shia liasü. Pai sa ashiba agi, Tezu Terminal ki ya ali acres 212 nung sen crore 170 oa yanglu ta metetdaktsü. Osangtema tongti osangtem ken lepshir. Prime Minister Narendra Modi-i nübur ajak dang Mahatma Gandhi nem konang tetushi agütsü arua aliba October 1 nü anepdang ter ako nungi Swachhata Abhiyan inyaktsü ayongzük. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio-i nüburtem dang jana timi indoktsü metetdaktsü. Aser All India Vayu Sainik Camp Bangalore nung 1st Nagaland Air Squadron NCC nungi cadets 12 tentar. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki tsübenla aser teloki adenba ken angashitsü.